Hafang salaiza khakin no siniti prasani bumung tei bukhanana bagi pila segang Agartala airport no Maharaj Birbikum airport le snai pegrakha piaba tabu khai umakanto ni buskango se hai no Robindro Nath ni mangthongse kalinai chenglai jaokha norok sai no mana Kanchanpur ni Nagorik Suraksha Mons Nath Gusti Borni Bangshador borokni bagi to Rabindranath Tagore no Chini bagi khe Rabindra Nath jora sibinno Chini ti prasara kwbang mano Umakanto Academy hini bubagra Snam langmani hini sibin saimanna phiaba phaidi singtini kisamisa Umakanto school ni kogno rugui kisamisa sing saiman layana Umakanto school asayo 1890 ni jorawo Maharaj Birchandra bubagra ni yak romui taklai BC 2020 norom khangke Umakanto Academy ni BC umor ra chitham kakha eba 130 years kakha Kabangkuk chini lokorokno saimanya ani manana bubagra Birchandra abo pusun number ni bubagra roknai au abono tripuri khoran sai knarawana bubagra Birchandra angkha 181 bubagra khobjago tei boni bushala Radha Kishore Manikya bono chini tabu Agartala khakla bo joton selai nai thok khlai Ujento place nei salam nangnai abo chini bubagra Radha Kishore Manikya no Radha Kishore Manikya ni bushala ni bumangkha Birendra Kishore tei Birendra Kishore ni bushajala hangke Maharaj Birbikram khapani tripri takhukte bukhro ya phangni simino chini ti prasarok apte haino Sini ti prasa ni bangai jeng kaisa manai nama khangke ayangnar ni Hindu Bangali phainarok bro kai tham manai khibio kaisa kok srai srai ke sai khna khapani tripri takhukte bukhro abo ongkha u Rabindra Nath ni mang thong Umakanto buskango je kaina naimani kokno rugi social media platform kabangma borok sawo tamo kebo sawo mang thong 50 years rugi snam jakmani hne kebo sawo 127 years rugi srap jagi tongmani hne ukogrongno sawo asuk kasam rongno bro roi kok samani tongo aboni meaning to khapani tripri takote bukhro abor tripri khorang sai khna rono abo ongkha apti haise Swami Vivekananda Stadium snam jakmani tei sujo senni mangthong Ujento place buskango sanamani tei khudram borsuni mangthong chini Ujento place buskango bedogmani chinti prasar kwbangma khorang tisaka abono huyui dabogui nargna bagise asuk kasam hone sao obosung srai srai saimana nangnai khapon tripri takhuktai bukhrok tei kaisake kubui phanang langthong ajora paikha tabok chini jora haneino sung buskango agugui sung samung tangna nangnai tamani bagai hinkhe Umakanto Academy no bubagra Birchandra se tanglango a jagao bubagra Birchandra ni mangthong se khapio norok tamhun khapani tripri takhukte bukhro sini tripri khorani comment box comment khlaidi khapani tripri takhukte bukhro asuk yakho buskangni jorarwo Maharani Tulsipati school buskang rogobo kaina nusinai jawnai sung hushar tongna nangnai khapani tripri takhukte bukhro tabu Umakanto buskango Rabindra Nath ni mangthong telangui bedogui dropse inauguration khlaiyakho tabu kasonani jorak inauguration khlai pekha ke phiaba kosto nangai thangnai aboni bagui jani NGO political movement khlainai rokno kobongna musung tripri khorangni simin khairogoi sini awai mung khnamani yago lono kotor bedego thangai abono kasonani bagui je sukban sak halaina bagui tripri khorang kobogo tei aboni loge tripri khorang nai tongnai takhukte bukhurongno norni wan sumung chini comment no saklaidi ni tripri khorang ko bolna musungo ge tinini bage ahaina hai asung nang siteng jotono chibai yapari hambai jotono belaikena hambai tripri khorang nai tongnai takhukte bukhuk sona chini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha ke daktino subscribe khlaidi joton chai sekang video norok nugna bage aboni bagi tamma khlainai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlaidi click khlaimani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nugjaka a bell click khlai re click khlai re rekha ke sing video upload khlaimani loge no norok video nugana joton chai sekang nugana aboni bagi belakeno hambai nai tongdi